Baengh orn nyei mienh muoz doic, yietc zungv mbuo Iu-Mienh fun-faqv, haaix dauh baengh orn nyei fai? Ih hnoi aengx maaih ziangh hoc cuotv daaih buangh mienh muoz doic. Hnamv daaih mienh muoz doic mbuo yaac baengh orn nyei, maiv gunv yiem njiec norm deic-bung oc. Bun meih mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx oc. Laengz zingh aengx duqv buangh doic jangx taux mienh muoz doic camv nyei. Ih hnoi yie mingh maaiz wuov nzox lui-houx nyei ga'naaiv, mienh muoz doic. Duqv heuc haaix nyungc, mbuo mienh waac naaic daaih mv maaih. Yie mbuo naaiv deic-bung mienh yie mbuo heuc nzox lui-houx nyei jaqv naaic. Jaqv naaiv se Janx nyei waac hnangv, mbuo mienh waac naaic maiv hiuv oc, mienh muoz doic. Meih mbuo yiem Janx-Việt Nam nyei mienh muoz doic wuov, gorngv norm ga'naaiv heuc haaix nyungc nor, hitv deix meih mbuo. Ninh mbuo mborqv jienv nzaangc daaih comment daaih mbuox yie oc. Mangc gaax naaiv, mbuo mienh nyei waac se heuc haaix nyungc, yie maiv hiuv. Nzox lui-houx nyei ga'naaiv, lui-houx la'hlopv mienh mbuo dapv jienv nzox wuov. Dongh naaiv norm ga'naaiv ih zanc yie mingh maaiz norm ga'naaiv naaic. Daaih yie mingh taux huaang gauh mbu'ziex. Yie mbuo zinh ndaangc jangx zuqc yie faix ziangh hoc oc. Zinh ndaangc yie mbuo deic-bung naaic, mv buatc jiex nyungc ga'naaiv lorqc, mienh muoz doic. Mbuo kungx buatc domh mienh wuov nongc buoz nzox daaih dunh puix ganh ka'ndau oc. Wuov se ganh norm deic-bung. Ih zanc mbuo yiem norm deic-bung naaiv, mv nangc buatc nzox puix lui-houx ganh ka'ndau naaic zoqc nyei. Yiem naaiv, naaiv laangz naaiv mv nangc buatc. Nzengc ninh mbuo yiem biauv nzox ziangx naaic, yiem biauv puix ziangx nzengc aqv. Daaih ga'naaiv deic-bung yiem gau, mbuo hnangv nor, norm nzox lui-houx norm ga'naaiv waaic mingh naaiv, mv haih yiem naaiv, mienh muoz doic. Ok, mbuo caux jienv mingh oc. Daaih mangc gaax yie mingh, gaax yie maaiz haaix nyungc oc. Bieqc gu'nyuoz daaih mienh muoz doic dongh naaiv naaiv. Yie gorngv longc wuov dongh deix ga'naaiv naaiv. Naaiv nzox oc. Norm naaiv, naaiv ga'ndiev naaiv nzox. Naaiv guaax nor naaiv puix yietc doix yietc doix nyei oc. Mv baac yie mangc liuz mv maaih duqv yie oix nyungc diqv ganh mingh norm, ganh mingh norm dorngx mangc gaax oc. Norm naaiv mv maaih. Betv baeqv lengh yietc norm naaiv. Nyungc naaiv, ganh mienh muoz doic meih mbuo heuc haaix nyungc oc naaiv. Naaiv se nzox lui-houx nyei ga'naaiv daaih naaiv. Naaiv, gu'nyuoz haaix naaiv naaiv. Hlo deix nyei naaiv nzox suangx hnyouv duqv nzengc lorqc deix naaiv. Naaiv mv maaih duqv yie oix longc norm. Bung deix ganh nyungc. Caux jienv ziex mingh diuh norm, diuh norm hei mangc gaax. Norm naaiv mv nangc, mv zeiz yie maaih nyungc, yie maaih nyungc ganh nyungc deix. Ok, mienh muoz doic nyungc caux yie mingh mangc gaax diuh norm hei gaax ndau maaih oc. Ih zanc naaiv yie Best Buy gu'nyuoz oc. Mienh muoz doic a'jang yie mingh gau norm hei wuov, mv maaih, mv maaih dongh yie oix longc wuov nyungc wuov, yie maaiz naaiv yietc doix oc, liemh puix liemh nzox naaic dongh wuov nyungc. Mv baac nor mv maaih yie nyungc, yie ganh mingh, ih zanc mingh jienv mingh ganh norm hei mangc gaax, lorz gaax duqv fai mv duqv. Daaih taux ndau, taux ndau domh jauv daaih, cie camv haic cie. Caux jienv mingh mangc gaax, lorz gaax duqv mv duqv. Mienh muoz doic, taux ndau domh jauv daaih haaix nyungc naaic dongh mbuo oix longc nyei ga'naaiv nor, taux meih gengh lorz nor mv buatc, lorz mv duqv. Gorngv meih mv qiemx zuqc longc nor, taux haaix ndau haaix jaax buatc maaih nyei nor, benx zuqc maaiz zuqc yietc doix mingh dongh wuov nyungc, dongh wuov nyungc ga'naaiv mingh oc. Yie oix lorz dongh wuov nyungc daaih. Wuov nyei mbuox fih hnangv naaiv hietv jienv oc. Hnangv naaic gaax duqv deix lorz. Jangx mingh norm hei nor, taux wuov ninh mbuo yaac guon mi'aqv. Mv baac zorc jienv nyei oc. Ninh mbuo guon hei mingh zorc gu'nyuoz. Diuh jiu maengx norm mangc gaax maaih fai mv maaih. Ih zanc taux norm daaih naaiv gu'nyuoz naaiv, naaiv ninh nyei hei nyei mbuox naaiv, naaiv yie bieqc gu'nyuoz gaax maaih mv maaih. Norm nor horpc oix zuqc maaih nyei lorqc, muoz-doic. Nzaaux hlo haic ih hnoi. Mbui nyei cuotv zuiz muoz-doic naaiv, caux yie bieqc mangc gaax gu'nyuoz maaih fai maiv oc. Norm naaiv, norm naaiv gaux norm maaih lorqc mv baac mv hiuv duqv maaih deix oix longc nyungc maaih mv bei dapv bieqc mangc gaax. Caux daaih bieqc gu'nyuoz daaih mienh muoz-doic, diex mangc gaax haaix norm mv bei hiuv aqv. Jangx bieqc naaiv gu'nyuoz daaih naaiv. Mv zeiz douz yie nyungc, ganh nyungc oc. Betv baeqv juov baeqv cin lengh yaac maaih mv bung naaiv. Dongh naaiv, naaiv nyungc naaiv tong naaiv nzox mangc ga'ndiev naaiv. Mv deix naaiv borqv jienv naaiv, liemh nor nangx jienv, cin-faam mv baac yie nyei dorngx hietv mv njiec. Mv baac buatc longx nyei mv baac mv zeiz dongh yie longc, mv zeiz dongh yie longc nor mbuox. Diex zuqc jiex maengx lorz gaax buatc fai mv buatc. Naaiv maaih camv lorqc. Mienh muoz-doic meih mbuo mangc ga'naaiv heuc haaix nyungc oc, mbuo Iu-Mienh mbuox heuc haaix nyungc oc. Naaiv yie mbuo yiem Meiv Guoqv mienh mv hiuv duqv mbuox heuc haaix nyungc oc naaiv. Nzox lui-houx nyei ga'naaiv oc naaiv. Diex jiex maengx mangc gaax, maaih yie oix longc nor fai mv maaih oc. Bung naaiv maaih da'nzauc, da'nzauc naaiv, maaih da'nzauc lorqc. Da'nzauc longx nyei, muoz-doic nor, cin lengh deix. Duqv yiem naaiv ga'naaiv namx naaiv, muoz-doic nor, cin-feix. Koi mangc gaax nor. Nor naaiv janx zorqv wuom dapv ziangx gu'nyuoz bun mbuo naaiv. Bung hietv wuov namx cin-feix naaiv. Ov, tengx ninh guon jienv. Deix maaih norm. Naaiv ga'naaiv camv maiv lorz, dorng jiex nzengc, ga'naaiv namx nzengc naaiv, dapv duqv yiem nzengc naaiv. Diex mingh lorz daaih nyei ga'naaiv. Jiex mingh lorz daaih ga'naaiv. Lorz gaeqv buatc. Norm hei naaiv, zoux biauv oc. Zoux biauv nyei ga'naaiv nor maaih nzoih nzengc naaiv loh, mienh muoz-doic. Fai gorngv zoux biauv nor mv zuqc daaih naaiv daaih maaiz duqv nzoih nzengc aqv. Canh maaiz nyei, cuotv janx zoux sou daaih, nor fungx mbuo nyei biauv hniev haic bouh mv dongz. Yiem i kang biauv, janx zoux nyei sou nyei zuov jienv nyei. Dongh norm naaiv mienh muoz-doic yie maaiz duqv nzengc, ih zanc dongh norm naaiv oc. Dongh norm naaiv. Janx, ih zanc janx njiec janx zinh aiv nor, 23 wuov hnoi ninh mbuo daaih fungx mingh biei nor, maaiz duqv daaih. Cuotv taux cie daaih mienh muoz-doic, ih hnoi maaiz duqv daaih. Hnangv Janx-Taiv waac gorngv oc, Janx-Taiv waac gorngv 3 ล้าน ล้านที่หนึ่งไม่มี ต่อไปล้านที่สองก็ไม่มี ล้านที่สาม naaiv benx 3 ล้าน oc. Maaiz duqv daaih lorqc gorngv jatv. Mingh buo norm, buo norm hei norm cingx daaih lorz duqv buatc daaih. Liuz wuov mienh muoz-doic meih mbuo mangc liuz gorngv hiuv duqv naaiv norm ga'naaiv naaiv heuc haaix nyungc oc. Yie mbuo, yie naaiv maiv hiuv. Mbuo mienh nyei waac, meih mbuo yiem Janx-Zei Guoqv mienh muoz-doic haaix dauh duqv buatc, yiem Zong Guoqv yaac fih hnangv oc, buatc naaiv mangc gaax, Taiv Guoqv yaac fih hnangv nyei. Buatc mangc gaax naaiv norm ga'naaiv heuc haaix nyungc, yie mbuo mv hiuv duqv. Gorngv heuc nzox lui-houx jangv naaic, beiv duqv mbuo mienh waac fai Janx nyei waac yaac maiv hiuv. Nzox lui-houx naaiv se daaih mbuo mienh waac. Jangv naaic beiv duqv haaix nyungc waac yaac mv hiuv aqv. Mv baac naaiv deic-bung waac naaiv gorngv heuc machine oc, washing machine se nzox lui-houx nyei ga'naaiv. Liuz mbuo mienh nyei waac naaiv daaih mv maaih, mienh muoz-doic. Meih mbuo haaix dauh hiuv duqv mienh nyei waac naaiv, tov fiev nzaangc daaih, comment daaih gorngv mbuox yie maah. Ih hnoi daaih maaiz naaiv nzox lui-houx nyei ga'naaiv naaiv se nzengc njiec mbuo naaiv bieqc cie daaih gaengh ka'ndau nziaaux hlo haic, nziaaux njunh njunh nyei yie mbuo naaiv, nziaaux hlo haic ih hnoi naaiv. Ziex bieqc cie daaih naaiv. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo mangc, mangc liuz meih mbuo tov meih mbuo tiqc zatv subscribe, zatv jienv lingh oc mienh muoz-doic. Zatv jienv lingh liuz mv peux dieh nzunc yie zoux dieh norm clip wuov. Laengz zingh yietc zungv bieqc daaih mangc nyei mienh, bun mbuo dauh dauh baengh orn, dauh dauh zipv duqv fuqv, zipv duqv baengh orn, bun meih mbuo hnamv nyei oix duqv nyei nyungc-nyungc yietc zungv meih mbuo hnyouv hnamv nyei bun meih mbuo duqv oc. Bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx, bieqc cuotv mingh haaix bung haaix louc yaac baengh orn nyei mingh, baengh orn nyei nzuonx. Tov Tin-Hungh goux jienv meih mbuo, Tin-Hungh caux meih mbuo yietc zungv dongh yiem oc. Dieh norm hnoi mbuo maaih ziangh hoc aengx buangh jiex dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix wuov. Yaac tov Tin-Hungh beu jienv meih mbuo fih hnangv nyei oc. Baengh orn nyei, yie buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv.